croeso i vlog cyntaf Elin, Merain ac Alice. Heddiw byddwn ni'n creu sialens 30 o gyflwyno'n hun. Bydd yr enillydd yn cael ei enw ar y tarian. Gadewch i ni fynd i'r vlog. Un yw Alice, rwy'n 11 mlynedd oed, cefais i fy eni yn Abertawe, rwy'n caru cathod, rwy'n caru gweinio, rwy wedi bod yn dansio ers fi bod yn 3. Fy hoff steil o dans yw ballet. Am blwyddyn rwy wedi bod yn mynd i gwersi drama, rwy'n mynd i ysgol Gofyn Gwir yn siarad Cymraeg a Saesneg. Mae gen i spectol, a fi wedi gwisgo spectol am 1 blwyddyn. Fi'n caru cathod, o fi wedi dweud hwnna'n barod. Fi'n hoffi hufinia, fi'n hoffi chips, a fi'n hoffi darllen llyfrau yn enwedig rai amdano cathod, achos fi'n hoffi cathod, a mae'n siarad gwaith. Stop! Fy enw i Merain, fy nghyfenw i Francis, fy enw canol i yw Undeg, fy hoff fwyd yw spaghetti, fy nghas fwyd yw pizza, mae gen i bysgodyn ar yr enw Splash, cefais fy ngeni yn Ysbyty Singleton. Rwy'n 12 oed. Mae fy mhen blwydd yn yr geimfed o Fawrth. Cefais fy ngeni yn 2005. Rwy'n... Fi'n Elin Rose, dwi'n 12 mlynedd oed, ces i ngeni yn Southampton, es i Canada pan o'n i'n 1, mae gen i gath o'r enw Lleugi, dwi'n caru cathod, mae... fy hoff lyfr yw Shakespeare. Dwi'n hoff o pizza, fi'n vegan, so fi'n ffili really cael pizza. Fi 12, na fi dweud nhw fel yna, ces i ngeni yn 2004. Dwi'n... Diolch am rando. Yr enillydd yw... Alice Jewel. Yay! Hoffwn i ddiolch fi'r ffrindiau, fy cathod, fi'n hoffi cathod. Ie, oce, diolch. Hwyl fawr! Tan y tro nesaf!